Omwaka bw'ekiri bwibere n'emirongo ibere n'ibere na kunenkia ekerenkachi ogukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi. Igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka swa nominations. Yes. Bono umurubiri obwekyo nigo gwecho kwari bagariya ryo kuboria kuriyeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta. Ekero umugaba na ritayire okorere gasi yayo engiya gusenya. And you see what you do, no what you want, what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asogo chakomerana na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyi byengeri byabo asoko reta makinderero imeyoro gonkugogusi na Kenya ngima Tena hotelira ekero musani abarangi Kanyo kwani ekero umuntu akugata bageni bwoye agote binganjo bimbugata bageni aboko endo bakuwani lakini omwancho murigereria gwe television ya Ndizi TV mbiyo muno kigimana inde etweranire gocha sembeo munadina gotebya nigo litukulia lero mubwate omwishimiwa Joseph Obwoge ujokurwa se ward ya Bugiakumu egotoka imeye kwensemo constituency ya Bonchari no akoboli kirokyo bo MCA kurwaroro nigo erule kigima no mosae gaiga nigo atagite chukura chiaba Giakumu elio bamwe nere abakorera magenderero na litukulia lero nigo tuyaliane tikigima na acho totebia mange kubwatikana nikikiagerire atageta ko bomurayi ensemeyo bono buna butambe enaro ya itere nigo kulika SMS gocha se namba ejo irigora bwa CTV yao na indutwanyara konye soma gahiga nye komomaite no nye tumumanyeti no manyete amabere ikuruyo oburai asoro konkoru iturwa gusi kurwa soebo MCA members of parliament gutira bono like SMS gocha gageri ndetonye some yema aseyemo bunere butambe igo tokurwa libagali nene igochia ase abantu bali bakulika SMS gocha elinde itegera na ubale ali ase tokoteba kwa ground na tokorokaso mununde abali kwa ground bamanyete nangikegendere tororo igobo no seli tukoria rero ni gontete kwera libageri kumwarigania Joseph Obwoge elio anyare gotokwanira abira atatu kubwatekana nebirengerio bya tite dukora chinga gichinyinge mweshimwa karibu asante umorali nambia mona soko ko marigani Ndizi TV na igure byakobera nka TV yo mugusi yes asa abantu baminto barareswa mangana bayigwe umuntu bakwibonzi Linde banyare kumanyanga Obwoge ningo no Obwoge nkyatagereta Bugiakumu. Okay. Biya mono kigima. Bono tuchake ochake kwemanya wemanyikania na ndi akento siriti umurayi omukoro bwinse ya Kenya na nabukuru wa engora yao linde tuchake rabo ochake kwemanyi tugendere guchirugoro. Biya mono morali. Litalo na wateba na inche ne egwadi ane ya Bugiakumu. Na arule pole chaso umurayi kabero gatatu bwenze umweshimiwa Stanley Emilio Mwai Kibaki kuna abakenya na inche buno munchari goso Bugiakumu na arule pole yo ase familia Kibaki na abakenya kwa chumura oigo na abasiriti abamu abachinsa mwa uchagusi na Kenya twakwigwo muno twabaire pole twabasabira Nyasaye mbiamono tuchake masemo bono Joseph Obwoge ningo ngayiboire gutira biamono Joseph Obwoge igayiboira asakuruku Bugiakumu ward Bugiakumu sublocation Nyauno village ninjo mu muramo nena ase family nanye gokondo komosae abondo moke nakiri no muntu amanenende ne noko teinya sai mbiamono asekara ringana bono asoko iburu kwane ase miaka y'ekebande egongwire mwaka 85 gabona ni gombate miaka 37 turaba munene mono musabado no ligatwa bono ni gondo mu muramo na ase family yo mugaka Thomas Obwoge nya goto yo betu gosira pole no so mungino minto
Teresa Osebe Nyagoto mung'ina moyari n'abana ba Minto bonsi oyo kombwati Dennis Josephine Naro Geoffrey Obwoge Douglas Obwoge na Millicent Naro Irene na Rinet. Okay. Kuna abana ba Minto tora abana 7 bono burayi bwo gucakiranka no bwate family no bwata abana bawo bia mono Njebuna Joseph Obwoge nimbwate family nene nimbwate omurugi osabarugi nimbwate abangina babere n'abana bamurasaba abana abasaba manyete abarayi abange ebakonyora oburayi bamenta abasubati ono nche nachagete n'oburayi ochagete n'abasubati omanye kocho oburayi ono ngocho oburayi nari ntachiko igoto komenta tindi gochikomenta bana kodre na ya kumugochi bakorere gasi. Okay. Mbia mono kigima bono ingiyo ke ko ruta kitoko bomo MC usuta kitoko bomurai ase wodi abugia kumu mbia mono evento kiagera mbo murai kente getangani oburai boito bororo gose bwara abeiro na matuka magega bono bunanjiro nya nateba ambwata basubate babere na abana abo nemechando yagerete batirinde ngotinya sa mbia mono. Okay. Ase ngencho engakyo musasirete tinanyorete oburai bware ngororo obwarenge okenyomba ekagera tinagendera gosoma ngachake biashara mapema kana chake biashara mapema ngatige school elinde nsomia abana ba Minto ngatige school ngatigira class 5 ngateba bono tigangenderere ndete umusubati ali nda abana ba Minto. Okay. Na injande elinde family itekine yasa ganja na kiniri abana bane n'abana ba Minto one kere na ikagati kabera nkanyoro mushimi wokuruku Charles Onyanja ngakinere alinge very powerful in the government of Mzee Moi na akorete gasingi agakonya abanchari n'abaguzi kwa chumura kamate mushimiwa nigo ntagete ongemeremo onkonye akande nako nara kuigure lakini nana gokorora. Okay. Nandi nana gokonyora asingi njobone gento ntete ngokonya inchumba ka Nairobi kanda Nairobi ngabero ororo mushimiwa kandigerie gasi asandigereti asingi njomanye toborai no bongo bukubera nikutalia magane school. Okay. Na kinataka ukuburiga buna wate bagwatigirete school njera ande ake na ki yanyare kanete gosina kyo kuchiko soso burai bono ko tigirta gosingwa tito comment school na mente school na ki kinatete gochera kere Charles yankonya kanga kagasi aseketega une socha karange gasi yo ngaimo kalende ngateba esoko na koko na kugwera kamwa bageni ali ngatebyo mugako yo monga akambori nkigokore gasi korochi yanje ngosomande kamutega kware wanjo manye mechando mbwate ngware kumburi riswali kamute injo mumuro manene mama tayo tata taya akwete ona ngokore gasi ende ndabana ba Minto. Okay. Akante bincho mpaka obisigete ondore nkoenda nkume ngiro obisi nene onkongira obisi ya kyare agante Obwoge bono ntagete ngo igasi buno mwana onega ngabanga kore gasi ya clearing nkaliku ntabwati no nyene kibande otobwati no masakara ekere nari ko musani ona kanga device ga gantebi boniga na bokunyara gosoma ngachaka gwesomi buno muntu omogotu muntu tigirite school nchera nyasaire ndi buna ngonye tana nyomete mapema abana bana nabangaini abana abakana poko babo konsomye enjenga na kubwata bintu bibere bitatu because yega songa nabongo kwana bya sana nabongo dika bintu bibere bitatu igo bono ngata nyasaye mbya mono ngamenta masomo mpaka se nari konyara lakini tinda akora unabona mangani degree ari gocha nari kuburi buga igo no kolete totebe class 8 na form 4 no kolete oguchi abutura toragendera tinda agendera. Okay. Bono asese moise mi watebire gwikire gabo na bone kirinka ingikiagera oburai bono bwaso imea osikuru wabunse ngwa kolete kindi ngwate nede tande paka egachi kwikensemo ogotaka kugani ko bomurai igento kiagera ante abembo murai umushimi wonyanja kerangete miremeye ngatumekerie tari aya biya na ndatamanyeti ngagenda sakuru Kenya priwari ngabatebye umushimi wa Charles Onyanja ntumira senje na roga korera auditing yoro. Yes. Umushimi wonyanja ntumira monga mabaga 30 asengi njasi kirengo kwanerie teriga nega sirioka agante ya itora kwa mabaga 10 ngaka jisimi usiya family titari kwenyara
n'abasani bane bake n'ekia n'abibuli bari bana baba babwate emechando nkarika abantu aba abana aba bake bijana abandi bagekonya kurworo abandi rinde batwara chifamily nkarekera urumurai eriete ri umurai uri tumeke biya nabo rigokonya okay bonekera yaikira yasankonya ngo nakore biashara ebiane ngachanga ngaigure company yane kurukumanya gitinga suppliers eko asabasani ngo tana otengemero mona supply bintu bikabike tubuna bintu buna furnitures bono korone kera yachiko tana bintu binde ebinte bigasarika okay lakini bona harakati iyo nkaimuka ekere bono ndegase nimbwata basa chianenke na nyorire basa na ichire nkango chaka na gachire kabutuko nasinyugo ikaka na buri ningi no bora into bwate amakoria sinyita bante nkaimuka ngarangiria abanyakenyoro ngake sabu nabona ari bwate chibasa nkorete keragita keragita nabo gwaka na 80000 per hour washakorore waka na 80000 bakorore bagende ngateba abantu bagwete njereye abanyakenyoro kagenda so mutureti no mugambi ngamote yaya asengenjo nyuma yete twakorosi para mugambi karo lakini abantu bamintase bagochiroche singitie chirabarume kamuranje nganchere asogwancha nabanyakenyoro nkobeka nkorore pare ngabanyakenyoro bagakorore para nebintu nare kunyara gokonya bike ngakonya ko nararo se chiparange miaka 2-3 n'umugambi kare kiro okay bono ekere naro ebintu binebyo ne skuru asengenjo ntasomete mbwato boruburi butasoma asengenja baraimba gutaka basomi bantaba bake erinda abana abachikugikana abana babo nara bwatete banange batatu ukababika ile skuru ngamake sure bakorire skuru nande nkabarigeri nonyenke barwage ke gusebya asara bona abana umbaga ndrete bia singi njoko nyora kwane korogoke nande ntachite kwanda skuru nkore ndikwe egasi ndachi konyara konyora kwekera rituko gosekere ngaki ebinta kara byankya abantu abanyakenyoro mbanganjite ne ward yane gwatumura ne nyanjite bagante bigoboge kerogeke ngeri kionde utakorige kerogeke obora itari chibesa ekere kwa gwate nkurugore ne abajago kaire ndoko gutiga okay one kagera natanga njere koru 20 I think koru 2013 koru magega about 20 isiase na sagete 207 gocha patirende ekerogeke kiangusite mono 2013 ngonkwa temete 2013 kubori kataka kuboria senge njo mweshimiwa Charles yare kubori nande musigete ngatiga kara natiga abaminto oyo mweshimiwa Machana akaire kerogeke okay keraire kerogekyo nere no musani ona sana na arakorete bya korete engaki yaye gaika akaruo bono kaika 2017 naro ndugwata mangane kenyomba bugya kumu sublocation ya senkorwa nige gwata chinyomba isatu tugateba gitotene tyo nyomba jinchiriche tugwate nyomba korukwa onyinyo senkorwa nyomba nene tugatwara nyomba korukwa gisange tugatwara nyomba korukwa monochi tugateba bono onyinyo mogotene ni mochumbe na motende mo MCA mogo chore gentekam nje ngabwatana na bambinto ngateba ubugambi terasi manga ambera kintu gambe ruya nabari nabaro barenga babere representative ya nabo ekobabia abwatsi omu MC ororo akaire kerogekyo bona kera irire obora ibwa ya bwarekanire nga bubwata amara ekera bubwata amara bono neta keire na inche asenge njondo chenge miaka geko na kogenda na Yesu na barachenga kiende yonse utarabo murai bono amara na ariya amara bono inche gatarakora one ebintu ne binga tarakora na ndokorira mwete ne bakere siasa biato tebuma igora korire bitari kira korire akiri ka gukora singi interest yayo munyene okay one kwanyara buna bono epara yachire orosie para lakini gukuburi ngoro sie pareye kwanyora nere company ya Aeroseti ero munyene igobone tari nga Aerosia konyu mwana inchi Aerosia konye ebalero nero siribuya para chiro siriti sublocation chinde ne nombore sublocation ya nero siri lakini ekero siri ningo e contractor ningo e supplier ningo ernero mu MCA nero e supplier na inde nere the contractor so ebintu bunebyo mbiriko wakino nabaganya kenyoro togo chasa mangana ebitacho bya macho unabone gitacho ngere ria makora ebitacho mbiro siri to the standard the same ebitacho ebyo nero gocha
umukyo muchangane gwiri baro neji piki botuko umoro mwacha mambi mwacha ore getacho kya rosi abantu tukuboringa ga kishwari garadi tokoro kanga public participation yes tare kurangiria abantu ababoringa gaki getacho kikeno nintete mbarose ekerengo barose getacho kikeno kwanza tubwate gento kirige kurunga community bali bakunga community yani bali gukota kwemba wa the community surrounding community bono kwanyoranga community gantu bwate chifundi chokoboko ntubwate bakanonye naba engineer kwanyoro chiro aretira aba chifundi cha ekorwa sitamanyeti ochira wakorosie getacho lakini gakiaro sigwe nkorosi gukirigiika kiabe getacho kire standard kire kia maybe onyaba ligereri baligerereti nandi mbare bara ligereri ese bitacho biriatemete korosi asenge njomoyete nabo muntu agotwara self interest atebe ngorosi rigetacha so kichibesa egetacho buneke osakota ebonye kiarose tugulast ya bono nkeyo egesarigete maybe nyasaye kara konye ngakine nande nyore libaga ngichega iga nabongocha nechibicha chitinta etigota yabanga nera ngingo mwara sinji okay asinge njota yorende nera chikwerwanderera bono aye inki ukagirita abantu bugia kumu batagete bugia kumu egento batagete etubwate bugia kumu ward tubwachi sublocation ishatu ibiro bugia kumu omwanda na bonyando ekari tubwachi sublocation yeji eyo ngo bwatabangi na batatu nakinate abanganje kimbwate familia nana nimanyete na kinko bagali tokaliana puna tole ndizi TV nimate na kinko bagali tokalia one onya kwanya ore budget ya 3 million nchengo lindo mushahara buno bwoge enko imuka ntebe nga 1 million nkwanda banyando tari nko genda koje korere gasi nko genda ndangeria abanyando mbabole ninki kebasumbwete inu bana abanyando ninki mutagete mokorero na abaire 1 week nimbwata 1 million yeno karansa mokore research na ande monge committee eko chikorosie gendeke okay boka badisaidi naba mwanda tesemu into abagia kumutesemu elinda abantu bokabe begambere twacha kugambira abantu nege kuba okay tukugambira abantu nege kuba nege kogera asenge njenga keyamo obeiro gontenga inche kunande gancho independent na ende nkogamba independent bona yekire baka abantu bayikire bateringa yani okonyora agantaga sinini kwimoka kwabwe gwikire ande ake ubwa mate buri gati yoyoro okay nzate kumukwanira mono na bwagerire kiro monda de kubuka atate ko irekero gike one tari ubwa mate umanyete yene gasi kori kuumurari egente getanga ndimwe tikatare 9 ekero gongo tangazo kerenga bono biyonse byabere vacant tiga kero monta achari yegasi nere nanjira achari yegasi esa kwa baba gia kumuwode bakwamwanga ekene gasi akorete nengiya bamoirani nande bamoirani lakini kibakorenge gasi bakorete nembe urabone tubwate chi aspirant chi nyinge tubwate abantu ba ODM tubwate UPA tubwate nechi chama chi nyinge Jubilee na Kogenda bono buna nche chama yane ekorukunga Republican Party okay yani arama ya yere barasi gwikira boniga zuraje sikiama kiao abantu mbanega bayimukire he batagete keruke kikurugwa giakum kuri sublocation yane tubwate mweshimi okuru kwa William Mombasa Joseph Boboge Samuel Nyamali na Emery Marube Samuel Nyamali no tigati muslim maite lakini etogendra Samuel Nyamali ari na Kensi abuna gutogo cha Bumwanda ndubwate Madam Rose tugatwara Charles Rwanga tugatwara omu asumu mbalinga barabega toto abantaba nabo baraba abantu about 10 people batagete kerugo kyobo MCA tenda kuburiga inkyukagete kogera ababa bangi go batake kerugike abantu mbare bagutake kerugike bachikonyora banyore gasi ritangani bekonya boka nabandi mbare batagete ochikokonya bagiakumu nande abantu mbare bagutaka kuborie kerogo bakubori tuboire tubana kumanyekana ngo borire because muna bona abantu bare baraborire boire boira kubori bagoche biasara kera bagachire nga baborire aro montoro mokong amatenga nchuo togambe okay sengi njo siase bwata magana mangi chenara yerigere na nara yarori okay bono kolengana turutura kukwonera igoro yao kuruchi serikali chichi county chiachite baka obo MCA bugacha na obugabana ainorochi muna ba MCA kurumu akabuchiri bwibire na 17 uikabono bakorega simne bwonerete
representation yabo ase omwananchi gochia ase serikali ye county mbaikiranete birengo biri bitakeire. One, nje ngoteba mbiya manaso mheshimiwa Uhuru Kenyatta president. Obeiro gutuma chibesa gocha chi county. Aba MC aba bariga ebirogo. Mbara konyora bagokorera abananchi babo. Egasibiya. Ase chigodi cyabo. Tinde tikoteba nje ngukwana se wodi elinkoro. Lakini abange babo ni gokonyore bakogenda maria. Ikabaho chigokora ne na igaba ne merimo. Bachaka kurwania gabana. Okay. Kera bachaka kurwania gabana. Chinga kichiera. Igaba ne yonge gokora n'abantu batete gokora egasi. Kwanyora bano representative yaba aba MC yabo gocha abananchi teribiya. Ase nginjo mu MC yakoro umuntu akogenda etakerete ritangani. Omwananchi wabo bomweri. Yeah. Aba MC nkororo uri mnagwa kwa na igoro yengane yo bagochakorwo ni umugabana kwa rugino ni county ya Nyamira nabangete gwetie budget ya budget nere bangete gwetia nona mariyo akaburase dispensary abantu bagachakorwe county ya Nyamira gochaga none igo kwa rugino inde mbangete gwetie liya dalyo mukonyi bu mugabana korero oselinde bataka kurwana gisege cyubuge siasa kolengana naye noroche binte bingwere nibire kiserikali maga kiji county njege ndonkorora onye no gwanja bono bunanje Joseph Uwoge ngakiniri nyasanga onye tena bwate chibesa naga sheire naga konyira abantu amatanga chi school umanye to kumura yoko mura kurunze nabwato moyo bukuru sinabwato moyo bwoko konya njira bonkuru ngende nkana maguru nkonye problem yabe lakini umuntu naro rumu ngiti gore tu mungiti ekara gwacho rumuntu rumu ngiti emeremo niga kogenda ochaka gutaka kurigia tata etiko koraki tata etiko komanyanga kya ko nyumwananchi ese diswali kwa bodiria ngendo immediately ekere ba gukora guchaka kurwana ne gabana ne bintu binde amwananchi nero kumia watenga nyansi ndio na umia onekera mwananchi yakumia ne tax ni nduto gwakana aba MCA n'abachumbe n'abantu bonse bakora kibanya uru mushahara lakini services njiriko baje bono ngwate bangano nubwato moyo bukurwa ande hake kero abange bachori go bakanda barairani ali asichiaruete korore na yande hake na bere igona kiumaite ekero kurusia getongo ngutikara keroro igwande hake uikega hali ote bino mwako motanga no yokabiro gatatu ndara rusia ngirani ali sialenge ile mwe babantu ibirengere byawo na kioro chiko ringane inche buno bwoge ngete tanga ningote abande ngani narite nchara use ni narite ko nyino na mache bunaya kwarara narara mwete muntu kindirete mechane rintanya ari chinsango te mwana chana menye narara bakengoro ye guto lakini ono mu MC ore kerogo aguchikorra ngo kwana ora tinta kirgo kwana lakini abari ncha muteti ko mwana uyu akwana inu mwana bo mutakanere musiko nabo umuntu bono inche ko bangana achori runyasanja bagiya kumubanje bange chukora somo yebwo gwanja inche ninkabwato mushahara uri mbekere nkoria na ninyore na investor chindi na basani bako ruisuko barete bintu kera baretire bintu to abagiya kumu kera bagiya kumu banyorire nande gento gichi kyasumbwa abantu kuna nagatebya nene inche naraberi na bachumbe bande na barayi bande bane nake niko konyora umuntu agotware tama kuna choruga oenda ndubwate bintu bikoro ku mortgage otegwe gari nera ingiya kwende nera abantu nyomba nero jinene umukonya uri musubati ondo uminyokyo mukungu muira go sensuneka go senya matara go semosocho omugorobore baada ya miezi 2-3 kwanyora kwende yaye kuchikwande ATM onyora akasoka ruma ina start konga nabwate deni ya siringi 1030 bono rengera rina kingokora na mwana inji oyo nkoibera bono iganeta kiraba aba MC abange tokoruge tegurunga civic education before tutaracho rusa bataracho tumanya keroko gendari nkiota keroko kora nkiota keroko kora onya kwanarete gutara no kuguru kuna nje na twarete kigari kurwa matuka magega echinde egari anda yo mweli ya sarika 2019 anyora accident I mean 2020 tukasa 2021 bono narete gutara no kuguru Kigabata banga bono waswira ryo tangante te kore gari ya 20 million 20 million ichina bana inji okoibera tara no kugoroko abana inji mbako narete ugote bana mubwate location isato ase bugia kom no matekire location inkirata ke inkirata ke kolengana na karwa talirega ase location inkioro kagete kire location irata ke kelie yendeta tata ke bwango kera boy ando konyo na bubwata nyana maju to bekera bubwate bitache binge kubwa sandi bono bunanje sebirangere biane muna boneruke mheshimiwa orengororo ngotebu mutangani ochete bo wonjari na ro korire mirimo oyani okorete
soboro rwana Charles Onyanja no pore na arabeto mnara korete biyaye chi dispensary nchire babegete mweshimiwa Onyanja arosinya magundo esuguri na chi dispensary yang kore application ne wate dispensary bakoro chenchiro bono to kubasa tingo choru na ndete ni dispensary ende nkwa Which comment on egento ngokora enkorangeria maybe clinic officer kirigichi kwere ndumuri nkyo tabwati banyora mariyo mana ko rwondigie data y'abana funsi bakiresa application nkimokorete bono linanyorere chibesa gose dona na manyanki nkwe priority timba sawa tayanga ne skuru nkwagacha tubwate birasi binde bitabwati nonya nabana kuna bono egento ngere nataka comment abwatire nonya nkiarengo kuna bono nkwere neri mweshimiwa Matiang'i ngambia mono asenge njekerenga kiarenge Ministry of Education na bono abana bane bakorere babero yo mona akorete no kore university oyo kabere na akorete igende kyara na tebaigo Matiang'i na chitaga change system ya education agatebaiga omwalimu mbuya bono mnoro murari omuya tari lazima obere ndi TV na bokurwane no CNN urwane no naga tugitaga kega gosoende no nye Al Jazeera erinde talent ya erreka ukanyora ng'abalimu abaya ebara kobera marandoka babera Nairobi school babera school kiri chingiya akakore circulation abalimu bagocha murabona umwana na akora kure school enkesa nyasana mukonya agaeta egredie kia kuri umuchuri mutakochaire mambi nko baro umuntu basira barabo mugambi igobone bintu bune byakaro oro mugambi tema gokora egentu kegochigo chenchie generation yegocha neyende Biamono kigima bono mwanchu murigereria nigo tugandete gukwana na Honorable Joseph Obwoge igakuru ese ward ya Bugiakumu kuru asense moya bonjari ne tugandete gukwanira igoro yamangana ebirengere byaya atagete ko bomurai bwensemeyo mungu narege gukuru kwa agata bakuru kuna era kuru kwa Daniel Mogaka kuru meche from Bugiakumu ward igata bana I wish Honorable Joseph Obwoge all the best biamono kigima na bande bagendete gutuma na eto mesi hao elinde tomosomere na kumubori ari borio elinde anyare gukoiranira iga ekero turegaiga bono gwesokirie gwahunjukananire asige keke gyonsi whatever kuru mwaka wichi bibiri na komereseto ose wichi bibiri na sano na ibere kero gwacha geto so mangana siasa nkale na soeta bono ko serious ngani ntete kerogo na chagete 2017 immediately kare tu abege yo minte kerogo within 6 months tokachaka se incha mangana tu igwananete aba murambale tu arenge na barabo bagatega bagatega bambali ko boli bonzi bakamubwatisi tukamuteire ndeko yabere gatika tobango borayamo mwete kimwanyi kikwa chiro mwagorera ngombe yanyorere muri company kose bunekyome ngwikaransa muri December mwate batika tokore gatika tokore borayo tika to abanyando gento gete nabo mwande gete gete nintu gento gete tuchiko ba prem agatete inga tata tutige bono nkabori nga ninkinchenta bwati kana nasome constitution buya ya Kenya na agenda nkaranga qualification chobo gambi nimbwate tigango ntenene ndu chikorusia bagia kumwaso obosombo ekere yanyari kanirego na chiri na ikaransi na bagaka babo mwanda nyiringe batagete murabona bomwande ebwate chifundi chinyinge sana nebwata abalimi abaya sana nebwata abateri abaya sana netakeire murabona kere muna nonyembo nyando gose Bugiakumu ayekeroro mu MCA ligi partners bande tadazima chi supermarket ngo buri town ya net petrol station kenda saba indi abatei I am the MCA Kisi Central Ward gose Bugiakumu ward surrounding in Kisi induma de tore township ekare tore township nindu to kendi gonse kere town ko boli tore naki kiki achire ga university ya letre yasha ito muno Bugiakumu MCA mo councilor na ro sire to karukirwa omoke na muikere to bora ibwaye era aro gotene no tebaiga mea onye mware tachisode bireti 24 kera esa kere ward eko irebi na njenga ndangeri no nabantu bane bakubugorie mesiga iga banyu chisode echo onye bantu bane mbaisa iniga ina erere nga oko represent ya bantu bawo buya bono egento kende na mentrago oborayo bomuna bono nche nyasankonya nintagete kobeka abantu bare bakurukumuna abagori na igwa abantu bantu nabono nomination inja akoru chusi nomination yekare yakorwa umo subati gete kaba wirire oro mugori kandi ko mu campaign lakini ngokwana urabona na kwana sigete nga Eric Ntabo nere na achire bonyando abanyando bangancheire boli chikuro na achire bomwanda abamwanda banchire boli chikuro igokero umuntu ago cyo boli chikura sino mu murwani
bona abandi bagatenga ya ute ore project yote te gokora gintu gitindi nate igoro yabagori bona muno riga maybe sino terianga ega singi yogo koransa within asomenyete no okorwe black book no go participate kirege na abagori aboso gwaka na bono seito babira abangi na barambata kirito bagwere kamwe kinyoro because nko gwaki baramo na into kirege ndo bachaya na ande ndo ba intimidate njere ndo singe barabagori akaro umuntu aro umugori no muntu eine kumwete kirege kinyoro ge gukina rasi morete abantu abangao kigose cy'investor baje babaroki enchera yo koro bonchereria kurwa bintu binde njebuna bone serikali yane nimbe kabagori nimbe kabasubati bari nyomba bigendo bere baba butebanga na twale abasubati bari batabwati abasacha banyore gento na buru bako gosomeria bana baba abagakambara abagatu bebire buna bone system y'iki base kigwakanu abantu mbara ko nyora keroro mu MC umwe tore father yeri yo idata yo batureti abagaka ba nabangina bagwakana kuya bagwakana te banga bono ko nyoro mu gwakana asinginje yo kumanyana nge family eri mba supported nje bono munandi gankora tara ne bi hotel ebi cara ga iwe town yito ni manyanga turi ko support nje ko na ko nyora nyakimbwata 15 ko tengi tonye cha tindi ko baseli nga turi ko support integera na kwa na igo murobiri chipasa liacha kwanyoro umuntu chifamu ekiri komanya ndi chigocha watangaza runga chipasa iri nkorwe gukiri barangira media babarangiri kwaranga kero umuntu yakore lakini wande from the root enjera chipasa iri kine chifamu cyana ndira abantu bakaye gukibesa to manye dire njire ngao lakini ndete oligeria nsemo budget yo mu MCA nere bwate kibese chisaine kirakora magendero smash one omoraria budget yo mweshimiwa ya mu MCA igendo ngotebaneke budget indete yerenge izara kyo mushahara bunanje nari gitu siringi 2700 Nairobi it means it depends in ki okomandachi chibesechi budget yo mu MCA esa kwa budget umwete it depends in account yino chibesechi ko iko ne muna chi account chinde ndio chibesechi kikwa chinyora obo muntu ore open use transparent yabasongo bagukwana ogo chote bya abantu bamintoiga ndete monkorege egento ndete mbakorege egento kuri kunga transparent and accountability last year ogia ku ward chibasa twanyorete cyanga naiga endeni twabwate yanga naiga ikaba kali forward se amadeni gete twabwate chibasa tigarete na chichi para tawo chikorosi mbogia ku binde kwera neke bono ngakitogo kora budget yeri abana inji yeri ere yabo ekitikeri kyo mugia ku kegenda so mugia ku lakini anye no so mushaharo nabo kuri yabasani ekera bakore no nka muchango akabono munanje nje no omu MCA bwabana inji nje ronye bwone none ji poster tindabika asinge njoko nyora kwane korogoka poster yane abasani bando sere babere bakambekera social media bagande yobuga no tabeka poster aya nore ntogo kwa jikura ntoko manyete asinge njo ochiko tabia abantu ngebesa kiabanga ayengo gorutagete egento kiagera muna bona gotebi gento gere kwa borie kia sana abantu bari batete koru bagore kiro bura bono bonchagi I think ko ikanto kwani gore chikora cyo bochumba bintu binde bere bitatu omuntu naro ko charu chibesa kana rure chibesa aikenga gita calculating chibesa na rure chinganega gakoire kirogo enge bura bono for example esa ko banga notagete korigia ngombe ngia kurwe chiro gete okore koso kwarengo mo echiro ko chikwari kichombe chimbe echirani yaona ro bwata ngombe ngia oko mokoro ne ro basani okoro basani minute nga intoko bori chikura most of us abange ngongine nditor eba kongine ba ko chaso mwana inji saye gari gete Lawrence hago tenga tata naye okwa 50 batukoma kiaigo usirire okwa jibese echo munako kwa mbesa teyo mwana siasa inje ndai kobara lakini abange bakobara ekara badringa bugia ku sublocation atumire jibese shinga naye coordinator ningo nkebati jibese na ko ire chikurere ngoko ndete chikura bune chiko yaraiga kiro mwana siasa nkobori ari appointment yaenga jibese chinatumika chionsi ga ire ngamwa kichiareda wone sakobe party oyo irire committee eri 90% ya committee eri tell you through experience committee eri ya murigiri chikura ako yakaisiko because yako manya abantu ababarire ba manyire security cyane bocha nabantu abageni kwarare bono bono akare bintu bune bi wapeni netakaire kwanza inua bana inchi mugo chikochora abarai sakro mu MC wo muchumbe na kogenda mokora masabo
Okay. Nyasaye tangane. Abaro kienjera. Mochoro murai. Okay. Mochoro chibesa. Mochoro ngana abwate gari, nabwate nyumba, nabwate ki yaya. Choro murai, ubwate ligianda ly'omugiakumu. Okay. Yamuno kigima dogendrete asenchirengia kigima mwanchu murigeria dagi atima kurwa bugiakumu nyauno yote obuoge ameongea ukweli kabisa obuoge bugiakumu no tole amonaye goika omwelio biamuno kigima dagi ase message yao nare iganero lika hai busaigo tagendrete kuchumuino otigeranchera kurende gendrera kulike SMS yao cyosingo gisomande kero chiwo goikachinga kichirito sogosoa ase ntunda ya kabere bono nigotogendrete kigima igotole na Honorable Joseph Obuoge okurwa se wodi ya bugiakumu esemo ya bonjari oyo kubulie kiroge kyo kigima bono ntokwa na igoro ya abantu bakobulie ensemeyo abande mbere mukuru binyore bimo nkimota ikoga hambira mwensi muigwane na ki katokuru kenyore kemo tigatoya ulionga ochieto osorio chagete kare osorio bori boire otanya koira moenane egere liba kalio yugochikobwa libe igoro mate bokenyoro bombole kirase bia mono hone gento bunekyo nakikiagerete uburayo utubwatira kiera abantu bayimukirine ndamo mije igoro bachira abange etuyimugeta abantu bagaye sacrifice chinyumba bagatega tugatigiro umuntu ayo boni gabunanje ninje mbwate kiro mine tingo mo MC okogamba akuru fabrication yani ekara akuru fabrication yani teko nyumba yani bona andi gutiko cities time etokobwata abantu baneboka kuru fabrication yiyo batenene na andi bune birengere buna nincho monyene natete kwake hesabu ya gotebanga dikatoga serie kirogo tiga toikaranse twake hesabu ngakingo itatore bote torende kirogo lakini nachire koliri chingendo ne chingaki na ande kare na arare tenkarengere ninga Yesu aracha mambi otraba mugambe niye ne gasi ne ngyo komwereza ne na tebete wa kugamba age nikintu kirwate be street the point ya gate baiga ningi tutagocheramu na bakonyora buna nchubuge kare na chagete 2017 abande bakirete banganyete gari ba oyo ndo motelio mawatenga ikubwati na kyokokora nje ne komereiri ebe kimbwata no siringi 50 gosemia bakangenda matanga gosemba kangende no naso umupira bijana ninganje tiko support bijara by'umupira kwanyora abantu bande bakanyete last minute bamanya gochaka umuntu bunanje nachagete kare esaka bangocho tore negotiation table toko kwana naye bono kadi kon compensate teko nyarikana nabana inji bane bagotebe obuge mnabona abantu bayigete bagantebe obuge genda bakengoli onyore ibere osonyore isana torabanda bagwa konyire osabanda abago support bono munanje ebinde binge abande bagande ngobuga matanga nakarase getu murabona matanga nari bugiya kumumu gako kaburi bo kansora osirete ari Friday nkonyore kinyero gikaranse nimbwate team yane nikikuba kwana baadaye kare tu akode bagate abo boge twara sisiringi 500 chira matanga igora yari bangomorari kumbe abantu banganjete so njerete ngo chigotebanga tutigiro umuntu abantu abanga inabatiga okay oyoro nero wanto gotobeka mu mapema before election yetareka ariko beka abantu abaye myaka 3 magega abatebi ngo bono ndobwate ebipara bigocha ebipara ebi tarasi mutuma tabanda bange bagwino murali gabantu tobwatie company to turi contractor aba ikoyo ncha amenyere bo ikoyo na akorere biasara ogo chabona ndisi TV gamba tengo ba supply ndebiro timbo atino ne chibesa lakini ongetenda ngenda sendugu yani motenga mheshimiwa na nyorire tenda ndisi TV chibesa bangere 50,000 getande yure ebiroge bibiguru 35,000 15 inchiro chenga chiri busano ayoli 10 ebijane ebi osabanta aba munantu aba MC aba bande endo tenya konyora ini kamwa senge njabone biasara bito siasa tobwati gasinde ogo tutigire miaka 4 enchara amago chakumwa ko gatano na arawa ko credit gusako ngagotenga bone ndura abanda abamo njera teyo eranya areka no monde ndagera itukerimo enyinga gukwa okay obuge kwarosirieta kuru maega kwarosirieta ibo kwarosirieta kunya kuchaka na turaira gose gwachito koso bono kabisa wasoi na harage gukubuli na akipewa pesa atawachia mtu montaji jaboni gagote ina obuge kwa onjokanira matuka mange tiga ngoya no neji bensere guchia no tigeronde bono igasi ikeire onye nechi besa nagote ina rocho chibesa itanji akonye to senchi konyeti bono igana rocho bana bona mura ba minto ba tigerito yo mindekero na harore consequences ba gwetera
nona arenge asa emese yoko negotiate ebintu ebyo patirende nje nabegete masakara aba babegete mechando baeteire gose ase bare boniga na inje ngwetero kosuchi gweta asa abantu bagotabinga ki abamba bali baonetie kerogo gose bakorere mechando yo muchumbo yare tete gose mu MCA batebo yare 1 patande pasari yeme chando to gwete ngabon to chiko trust besa chiro chitindi chiko bwata boniga igane TV na chire ase yetari ya Yesu na ndeti onyengo chiko bwata chibe santikero omuntu siasa ya na nko yekorera igoti tari siasa na chakuri senyo jinse chiko cha bataba ngo liginde kerogo na ndi mbiyamo na soko ngine baitiga igana inundi TV mwankonya erinde go cha ndebya abantu injetindi project ya muntu na ndi tinko ba project ninde chikura na ndi ngo basabe kura ina somo ya bugwanja monge kura mororenga ninchi ubugara bakorera obuge andi yake maite asa mangana siasa bantongo te na ibweka goikete bekonyoro na ibweka ne kyuko geje banda bakora neke maina bagote maite ndi abantu bagonya gusuguma ujubusi ubanya gusuguma lakini gochukulire likonyoranga nawe bagosuguma bali gosuguma genuinely na kyuko bapima okomanya n'abantu neke maina bagonte egete gakora n'abapima ekira tora iketebe omanye nambarenga obuchukonyora kira bura iketebe onyo na ibweka no ndi babere nano mungino no chiro kwa kotikiri bobe yasari wangina kwata yambabere abana mbali bawo bayikire bagwa chikura batatu kaninde shwanga ndibwata chikura isano ne ya hosta ne ya nestra bana ba minto saba nabona korunka igo kanibwata chikura 20 ngosoka ne family ito ne koruku mwangali family ndibwata chikura more than 100 bona kobono ninde shwanga emiero ngora bekole emiero nimbwate tokuru wabuza tinko emiero nimbwate nandi mbale nkobwa asingane yo yabantu gotebyo maita abantu nabo bagusuguma togende egure liswali yo morali manyete nyasana bakobongo bukuyugure ulanda bonko manyengi yo chikobori namanya bwango abantu egete gakogera nje narakore siasa muno nagote okonyora abantu bale bakore okomopolize wabo murechi besa batanga negeti liyo kwana bamwakera chinkobi crowd kyaranga ukumuntu nabwate inche buno boga senge njoko nyora mbwate gose siringi 2000 gose 3000 na cha matanga na akora matanga abera atatu chiera ntari gwakana muntu none siringi omaitege ndongero koligerelinga konsayansi y'abantu balia gose konsayansi yane ngakina kwana ekere na kwana ngaki response ya bakuru asa abantu bali yes naboko nyora ngo kwana ekere na akore chinko bichakwa abantu baranga mwana ayinjugocha tikanya saho konye buno guki no gambe mbuye ukogamba no muntu mutawo kwane kurupaka kokole naki asoko cha matanga ali no bwate transport bwata 200 yani kero koro monta paka gotenga na go support ai guri support ibina bono ngotebanga ninche ndigienjera kutaka komanya ng'abantu ambara mo na inche ninche ndiki basandi bakaigo asinjira bata itindi gotiga kura na ndemba manyete bamate challenges na etera no burire mwana ali bwato ndware to kona kondware na sana patirinde nyasango na komokonya na basandi bale bago nkonya ninche ndiki be basandi bakabandigeri kabesa kakengo bekera mafuta egali ninche ntware bwango kanya saye bwanjira batamini ngoto kabali asinge njibuna bono nkona ko kwana iga abantu ne wesoke bali abantu na wesoke bali ninche ndangeria basandi mwete karote to komanya none nyange karoro musaye karote to konyoma naboko tabatiga naboko nyobwa tachibeza cyote takokorere nyange lakini wata tigora ngeri abantu ororenga abantu ambatete nyome bono gotakomanya abantu ambatete nyome enjo manyete umumane mboli nkwane buna mu abantu bali bayire chikora chisamo kurumeru ne chisamo chinda batabwate okukwana ubumane boli bakurumya ubumane timbwati lakini nyore nabongo sha nabantu kintageti gotebanga nkoye bunchi gusali bintu by'abantu aba nara test gune bintu byekenyoro ne bya community bintu bike na korre excellent tiga tukwaninga ne iguchime kare tukwerena korende nalege gotebana kin watching live from the start hakika na maono mazuri kwa watu wa Bugia Kumu Sara Mura bia mono kigima nalege gokurukwa na kin igana kiagateba kurukwa aguboni na agenda yako ni gani tena hakuna resources za kutumia ni Dennis Nyamache ekurwa ekerole Bugia Kumu boigo nalego tabana Hello Ndizi TV Bernard kurwa Nyamasebe village under Bugia Kumu ward ambia mheshimiwa jitokeze na atembe each village garatokwena ngoira nilio libori lyabo ligana ki no bwa resources tuligireria sensemo ya ende ya kabiri ekiara no maete chibesa na chiragere o ende asa ange na boigo kera abantu banda bange mwanchu
murigereria bono nigo tugendereta sumuro biri obweke umbu kerondo je chinse che ikire to kwenda mutimoko igo bono tubasa kwenda ande nkoire na tole ende tugendere gukwana no mwishimiwa Joseph Oboge kurwase wodi ya bogia kumu ensemo ya bonchali yo kubori yo MCS enseme yo nigabwata marora manene kigima ataete koranga abantu benseme yo bugima bwabo boncholerie ekero murai niyo tebekana niga akoiburwa kurume kigima bono yendera gutuma SMS yao ugochakaiga enamba yesimi no ere gorabwa TV yao nyetume gochakaiga sumuro buri bweke umbu emarogoba ya bono togenda sumutumo komoke ngore na tole bwangoiga. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikubrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyomba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbabwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbabwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbabwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichicho gutumika stima gose solar kuruwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bago kubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bago toka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nebire enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye. Davis and Shutleaf ango yobo kori emirimo bwao asogutumika chimashini chekerero omwaka gw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka kyogukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete guchwa so nominations yes. Bono umurubiri ubweke umbu nigo gucyo kori bagariya lyokuboria kurigereria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okolere gasi yaye engiya gosenya. And you see what you do, no matter what you're going to do for them.
kera rituko ria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsa isato nenusu cha butuko asugu cha komerera na inche John Kibati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi byengerero byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkurwo gusi na Kenya ngima tena hotelika ekero musani abarange kanyo kwani ekero umuntu akugata abageni bwoye agotebi ng'anjo bimbwata abageni aboko endo bakuwani lakini tuko igunga bantu bakoiriria ata mwejirani yao ominyoke gwebyo obubono tiritabingi omurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanya kirenga Wiyamono mwanchu murigiria bwegetesini kia Ndizi TV na hindi tuirenira sentunde ya kabere entunde yo moherio kero togendere tukwana hegoro mangana siasa asomurubiri bweke umbwe ogochira kire lituko ya Jumatano chinse tonenu sugwe ka chinse isano chabutuko abayigo lituko ya Jumamosi aiga no alia aba MCA aba women representative aba bunge aba governor na nyomuro aibwe enso ultranyole na otoko maletera gaigaru ebirengeri byao asomurubiri yo bweke umbu elio ayonyale kwemanya negero chwake kura chitariki kianda cyo mutinyo gatana gatatu etokanga no bwato bumanyi boisaine na boigo no manyitira ningoria ochwake ekura elia koletera magenderero asore bono buna litwa enda asomutumuko nagote no ntomere GSMS igo chambale bake batumire gaiga tigansome ibireiga elinde togenderere gochia busio Bernard kurwa sensemo ya Nyamasebe akatebana ambia mheshimiwa hapa Nyamasebe tumesaulika atutembelee tutashirikiana na yeye kama vijana biamono kegima nara ukobori swali he was campaigning for Imeke the by election how can people trust him because he betrayed some of us wenye tulikuwa kwa watu tofauti libolio likuwa ligole ndio tuchake libolio lia resources tumanegoche lilinde tumagoche lio village alafu John Osoro kwa gotabanga ntosarelio mugambio iyo ndelieta mbiamono kigima to ignore SMS ya John Osoro nkonyibeka tolebia omanyena nki agendrete gukwana igoro yengane tetu chakero lyo bolinga no bwa resources richisaine choko bolike ekere go kende gyonzi ya ikire boniga abantu nigo bo soka ni chibesa elio banyore birogebe mbiamono Kigente ketanga resources yo koliya agotinya sa mbiamono akobo moyo kwikeri tukerio resources ya kabere na rigeti chibesa na nyolire ticket yane ye pati gwe katole se pati awono resources choko boli mo ate resources ye chira ina mbili resources inchiroro ogwaka na ba agent resources inchiroro chiko kurusu one place to another place resources chinda mo abantu abange bagutaka chibesa choko basera orosi campaign team campaign team ekare kwa yarosiri mbata ite something bakona gusukera maybe chibando na nene jibana yorozi no jibana no goncho kana nebinyoro gweta gote yabantu ngano tenene kero kego resources ekero ru mwana siasa ngendekira kurunga timing bono nduaganyete nomination yagakorwa ndware kona chaga komnyokote yantre water resources turamanya ngochukurwana nere ngochukwaka nero mupira boniga nomination ya kolu tukanyetara mbiri tukanyengo gocha independent number ibagocha kurwa abuna libo chaga gotebanga ochake goso imuguko bono kigima manya ngango so ingikense ase injo namanyira babisambu atembata noyo na ninga yoso gocha na ndinga ingoso agocha bono igo ya resources yumete buna umusacha gosekero metero musibati nyumba to kanyunga mukama nyanga lero kwa gwatemi nande yairire yonsi ogo chaye gogo chane ko basengese jero masaminde ni kora abande motive speaker na akosemia abantu ingo muna njo mwana siasa tingo tenga timbo at resources nimbo at resources chirichia na chinke era ngikitale tisa ngikere chikura nande ningane tia basani well wishers bali bararengo mu muroyo nakandi tikokonya onde bwesi nonye president Mwai Kibaki orarire Uhuru Kenyatta enche mointaro cheka gochanga lakini abande nkorangiri bale dina
barangiri lunch barangiri breakfast none jinsi cia maiko na American abantu ro baguchangira umurai uri ukikoboria echikura lakini okorona kete kintu kibwatira igasoro kwa Afrika asengenjo inyako bango chabunaga ndisi TV mwangalibishire biyaiga ninsemya abantu baroro buya bwo konya tarinje kweka barachangira naho baguchangira umuntu ndenere batagete noyo batagete ari bakumuboria amaswali nindu twakwate kirogo bono mweta baraya bange bakuruki besa bamanye bawo niyo bugambyo ebabugura no bwabo lakini bamanye nga kebatina nkonye teri 10 uri agankonya bakango boy ngobona samangana resources chirocho bweroberedi ni nyoroberedi na sendale meru ni bwate friends yabande basani bande bara chip in bankonye nsuke motu more especially umuntu mbegete motu nyasai asengenjo I know some friends of mine within the country abantaba bachete bakabeka risakara rioka bakaganya chikura aragati abantu nkoborinde agaikaga akeruwe kura akaira igobona abantu baite singenjo okonyora kwa abantu wite korogoke na gusiye ita abantu tubwatenda mwamu okonyora bono ora connection era uwan torangire umuntu nganchu osibino niga igakwanga koreta abantu baminde babwato yani okogani yagara kibatanga kare chikura chekire negati yonsinsi yikira abantu babaraki bachokora koraria wono je nibwata jiri chingo litokumera na bongoli no musi onye nare gukoira hotel na botokoli litoke eliswali ndega mungwana nara gotebana ki oimekengore niliole nara gotebana oikense mo ikoro kwa nsemo nera tebanya masibie gosinye oikororo mnaba ebi abasai batagete bono naro bolina he was campaigning for Imeke in the by-election. How can people trust him because he betrayed some of us? Thank you for that question. Oimeke na boliti chukura che by-election akabwa kurende bono na igurenga taliko chukoboli chukura nakia bantu barakore bagwancherane na inde baire niyo moyo ntagete ngira ni diswali mara kabere se gatatu itangani egente go kwe by election gose yani chikura enusu ye chikura kwarari ekere enusu ye chikura egente go to kanga national government county government ekere baligeretie kirogeke okonyora mbare bagupima na chinguru more especially this time ntobwato morayo ku William Ruto William Ruto obori obo president na Raila Odinga ku Azimio na Uhuru Kenyatta ku support Raila bapima ne chinguru ngekirogeke ngokeira kwarere bonekere munanje na tendo mwana siasa ekere tuwagete sagu tukare county government ya chire nande ODM Nyanza ODM yarabeira matukire egosirie birogo but this time egataka kortema nganero asi na ndo chenjari gitigosari ekere na campaign ne timeke na mukaimbe ne reti one chende to kwate o mane no na baligereri barari umwana siasa abange bagotwara self interest yaye na pimetenga umosani one naro ku Fred Nunda utayabone kenyanganyiro naro gwate ticket ya ODM na ande was supporting me bono na nyore to buruire bono musani oyone ekere anyari kana baigwa nkaligere ringa ekebaongerari tinko ndo ODM ekere nacho nga work cross na governor ngwae ne team yae agate ubuga bono this time I work na into etiquette ya ODM iende kawa na botoko kwa because your ADMCA is independent no one o target ODM nkamanyanga bono sakonyore etiquette ya ODM na inche ninganje to ODM gusena nje to ODM nabonko igubuya ikageranga bwatsi Imeke asenge njare ngo ODM ne romo chumbe kamu chitikete kari chiko chakaba issued na inchembe ngo ba compensated asenjera ya mugo seyende kwarari ignero na aligeretinga ninja konyora lakini kiagera to kolegas no Imeke ande yake Imeke ande manifesto ya bwate onye tali ebigotegete bya takoba no burayo mubwata mangana mangi ebigotegete bya monyora bikebikeiga bikamonyora obora ibwa kari gosareka tari so kwanja kwaye maybe ebintu binde mbere byarenge magaga njabone ganto na edition ya yakora yo ko tebatari chiko defend kirogekyo sa waste decision yakora sa waste decision yakora yo gukana erinde no naba baye bakumo criticize bache baikaranse na barobara kirogeke nga ego ntena chiko kodra Oimeke wagambire for tebe mwako yo orure parcel muna bono nchirona aringese timu hiyo for the first time e parcel ya rutu bon charge 5000 5000 ya sabana be secondary uniform no matter no watu mwebori to bwati akarwe parcel 7000 is colleges 10000 to university iyo tana kurwe gurinde one nabona tebenga nabo montara ba good manager
okugamba kurwa bisi go kore bintu byako e community yakonyeka nandi tubate politician yomun abantu mbali bagwa komunwe sirimbi okorora ngo inero mugambi lakini obuge uruji kuru mwako uri bakabono na matuka mage sana na kintu take kwanero imeke lakini ende singe jo kwalenga se group eyo kuru mwako uri bakabono nejinga gichinge sana ogusirie ticket ye ya ODM tango andokote bali na habura se kenyoro timanyeti ngiora kwanere gore jebuna na arenge cross kira no kwarenge nenda ne kwa mu campaign na mu campaign reti omanyete omuntu mwaragire nere na no mu MCA mwaragire nere to gukwana bwebwa ya bwensi na gukwana ubyana no gukwana ebo maene oimeke wani buna chore tuga na arwarete corona okay ekararwara corona agakora kurwo agatwara accident ekararwara accident imechandere na tebe is my friend of mine ndindi komobisa agakira umayete siasa agakira mibyo umuntu amutetikira tote ibando akarakira akabise mechando karabise mechando y'abana inchi bakayimuke batanga umuntu yo ngacheta kebisa because abantu mbamuganete mono nande siasa bonjari umanyete asegusi siasa no ibwata technocrats kurubonjari abange abana siasa abange chi activist chi nyinge no chiri kurubonjari so ekaraga minyo kugumutandao ekanyora no nabantu bari nge cross bunanje nabantu bande babere sideline batigiru inchekere naika narango mechande yamberere menge nane nichikobori chikora kumu ngacha nkerusi yo ngacha saba gya kumura bono to bwa candidate tu bwa candidate bere bwa kumu to bwa spokesman babo gya kumu bona nde yamo ya sokire ko engineer Joshua Maragi nero bero yo gatatu to bwa to mushimi wa Charles Onyanja okay erega kwandire abagya kumu 3 kwata ngo bwate bari to bwa to yondo ko David Ogega ni aspirant yo bo chumbe bono Joshua Maragi nere na asama ngani ticket yine cyabetobe agakorera ubuna akorera era agaitabo tagateba na atigire bono kerene rusyo ngacha saba gya kumungabate yaya na nyorire njera yo mushimi wotu arenge na ere mechando ya manyorire nja kobera ngonya ebintu ninja kuba explaineri asenje chikura bono tinu chikuboliriana e general election imbo gya kumunkobori abagya kumubambinto birina chieto na abayetabo ne parcel ne chipara chiri are korosi na rose tie chinda ka MCA bagakora bagente bana bakorete na numuchumba bakorete bona abantu abamindo bakonyegete turuno kwa kwa noro numusani uno ku Dennis Orioki na abantu bande ne team yayo bisi arengo tu akonye tabagya kumubandi singa kwarengo nsembe singa kinare na beta short video de around 2 to 3 months na korete numushimu imekemeru nkaruo na taira ando bete bekenyoro bona beta gerini bogya kumu sublocation eto bwada chikura around 17,000 tuwe package tonyore umuchumbe anye tokonyera umuchumbe kurubo yakumu na bakobe hose barasi bunanje onye ntoko ba munabona nimbwato musani one ukona gunkwanira nande orankwanira ku Dr. Onchoke okuruna ere kuri side ya aliana umanyete siasa litangani kuna nagotebia munabona Onchoke ora isani ukama in politics lakini osupporteri abana inchi bachinse mochi ane bintu binde nde tukone bone nsemo yao ngote bana nkwalinge front runner ase yuko nyore ticket ya ODM na igwa chikuru kwate waso Republican Party bono asina chikuru umanyete karoro umungaini osokora re yo kirirari turi kwanda serio kiyo kwana no burangiti gososo kiritiri sogende na igwa sokrete tisabono ku ODM ODM akare chikura chiara mheshimiwa governor agatwara pressure karatwara pressure asengenje election period ya rigererete na transition ngokorwere ukanyoro mheshimiwa Simbarati umusanione machogu no musanione oyongo abantu abonze bakuri bosaho gabana abasani bana jebunande gatinda nyora muntu nde bwase ani muntu zeyo na ikerere nande mbaransa bakura in my personal re mbaransa ba nje echama ya nende tebwati mugabano tebwati mu president tebwati onde bwese oyo arataka kuwakina injaro nga ningwa kinere aiche no mochumbe echama yite bwati andaga igone registered echama ine registered but in Kisii County yari ko bangane bwate candidate umuchumbe nambu atoko bakande ngubuke tokaende kucha nebwato mugabana that's why nateba is registered is a national party nebwate chinse amochinda abantu abange lakini nseme ko chagano itabwati wa egendo kiagara tamangano ODM na gwateba ekere neika umheshimiwa gavana Ongwae atwara pressure kurwa Simbarati na Simba nera chagitega simapema bunanje abantu bakamuita be ground ekera bamuitaba na ande ntubwate nga isa kobanga nubwate dobis asogokuna kurwa ligo rase babo sifuna na abantu bandire babo ekitimu ekinde ko cyegorari ukanyora ngo wakiri bujana abantu aba ekere kurinde yachete kusiga igasimio
na rengo na nyoteri baganga kwana Simba is a good mobilizer ekera mobilize biya omanyete baba erekera rige crowd yeketamanyete inga injikere era renge kende bindebi na berigo ekagero ngwae ne team yaye mwete abantu bale barenge team ngwae unanjira arenge team ngwae na abandi bali barenge team Simba bono team ngwae ekaengeru chinguru kurchia ODM ekere yengeru omo MC yone oyoro bono akagenda team Simba akaba promise 7 or MCS batete kombwa sitting tamanye tinga aba upcoming na aba bande batcha gutwara chinguru cyabo abakaye ku ticket nomination yetakoliri igiko condemn as ODM party because bakatayanga ba college opinion poll in my community kusema sub location kusema my ward sakobodi opinion poll mbante kiba bole tiku nani na abanje timbo liko sonde ba bole tikia igo bakawo umuntu mungao bakawo yo direct ticket atachie nomination bono ekera na renge bingo chikobire time ngo mbaere ngateba singe njunte te goiketebe tigangende ndigie party ere registered Kenya iranganchire ngende be create na IBC nyore ntoke kindete wikira boniga ngaigwa ikire nemero ria yo sekiameke na nimbwate ekiameke ngebwate secretary general ngebwate abarai bae ekara na chete ngasambite bintu byane epatie bachire twairire mpaka amarieta na abantu bande tuikira IBC batwandire CD eliyo koro kinga abana bacu kubachi candidate cheto twabere clear kurworo one tukanyete chingaki tare chitenga kitoko na IBC ya constitution yani sorry ya constituency batuko toko chikobeka masakara ngenda masakara nimbwate besa ngo chikobeka masakara kare tuachire kubeka masakara epati yarege ntoyande beti bagosabira maya singincho mate most of the parties it depends say nabu abantu barenga baro bakuburi chikura abantu barenga murare te kurwo yagara bakwa resources banya kora yebweka bakwa direct ticket bago tendru go fund yago ko twalenge nomination oyobwa funds chiri chaona chinde na chitoko yo correct ochiera bono chitingole nomination ina ba resete ande bakamanya bagacha batetika tokore research for 1 week tokorangiri toko ticket inkyota jirete byame binge byagusika iga UPA biro nibyamba binde binge ibimanyekanitega iga gusi bya mono UPA ekero na chagete munyete chikuranchi bwatamagana na connection UPA kare na chieto na temete kubori musani na go Steve Arika na bantu bande akateba go chikubori batenga yaya kurubonjari bugia ku muntu bwato muntu patirendo muntu nyorete ticket ko UPA musani ono kurukweri kintabo ngaranje tindete conflict ngochire ninje na chire one egento na tebetenga one yare koba na bwate chibesa boni ganchironge ngakie diambe chibyame binane bikobe kubara comment time na bara kwandikia mekenene neba UDA neba ODM wera na renge abantu kwa bate ngogwe ngo changerto wenda ODM bono kanyora chibesa cyo kubeka masakara ali garia ari bari kubekara ningetani tie miaka ya youth bono ngero 37 kuchigoro 40 ogwaka na 50000 at the time wekera bara gukora na bwate candidate yari ngo murwire no mwana wani no muriro renge bono na bwata barire babere atago bono ngateba politics teri more important kubwa bugima ngateba mbia ni inyora none party independent lakini nabantu ndori guchikora party kwarere bono ikagara ngateba yaya UPA bachire ken sibe bagainire abantu bande bakoretega ebare kogenda se chipati banyora chisekera chiri bamutebwa ata 10000 chiso bwata 5000 elieta gogocha kwanyora ngaki John Kebati ticket bomari baneirire bona kare kwa kandi bunkyo gokora okulihira sanga next door kwa nok bate gaichite yani gaichite paka ali so takanyore nyombe ta bwati onde mbia mano nale kai goboria maswali amange kigima timaitiko saa komanyete na roboliga kwa nini alifanya kazi yenye iko na budget ya kunda barabara while he was supposed to push the MCA akolega asiyo Onyancha is his father-in-law aramhotebia tige me mangana yoko boli jukure icho na atige na ndo bolia nindi utakozindwa ai campaign yaye ngate kwa kwanireke na inde nabate kamati yoko robelio yo yaye gokora one mbia mono asaba kubulia ndo chizi jitaka tobwate ne chinga sana bono
ngochakara riswali ryo korosie paro mu MCA karo omu MCA kara chiete gasi na kirete for 2 years batari gokora kende chipare chitingwanza korosie para kero sirinchi korosie yende inge muna bone nyombe tingo ngya korosie nyomba yende kero abantu babwato kugana ekarenje nagachire na nimbwate byombe bikebikari to kwanda twagambana biro byande binga yaya ndo ikogotogorere chai chibesechi tigatwende tuli moto atumaye kunywe chai okay mbabe sanke bali mepara okay bono ndranga chirina nabo kwende gose no hotel muna bono ende water park otumie 10,000 okay this 10,000 o abantu aba barosie pare na bakunyora ngwarose okay ndete kwalira ne iribuya ya kabere lyo nyanja Onyanja of course is 5-in-law and is my friend na influential o yora okani gotenena one onkani yanga kabere nande chota igwera father-in-law nande muna bona samangana gavana ntwarengo no nero monyene nari kukogose rupati ndete tande betinkwa na musori but I am good to say because na atendete no ODM bya sana gakore campaign turu na no imeka na nini but at the end of the day ODM ye temo atina atete ko bodio senator tache kwa gutikati bono ba mwirire yiga enche na arore kene chipati chichinsa chine nguchiri cha west ya bantabaya na inje bono te mongo na gukira gusako na gonkali muna tate na mosora secretary ya Yesu boni gomo na nyori spirit kete gontenga bono ran bono njo mheshimiwa Charles Onyanja ngumukasa Charles Onyanja boni gan na chianda ngeri na banko motegerera lakini osoko motebi ngantike chikura etoko genda asa abantu bakuru kwa bagiakum abagiakum na bakoma atalinje nere lakini nje kurumeane na mwire ngogendo nde chikura bia mono kegima asinge nje kwera ne libori oli bono tukwana ekiamekia o murengo kikere kira ndubwata Azimio na Kenya Kwanza one ebyama byaswate byabeta about 26 ase Azimio ibinde bikaba around 12 to 14 ebyama binde Kenya bira around 81 registered biro bita iyo se emirenke iyo bono muneke kiane keyo lakini ate banga esako banyore echama ebenga ODM ose UDA top officials baye babenga mbanje to gwakinenjera kiniko konyoranga bono abantu bali na bono kwanyorire machagune gabana ya UDA ate to gwakina aspirants ba UDA boka egende ngichi ko mara tereme chano aspirants bandi mbara abatanyorite ticket gose ba unirire tikwe gose batanyorite nande babwata abantu iko bono muna abachigabana bakobori ubugabana all parties bache baikaransia abantu abose bakuburi chikura abasabe kura na nje nyoro yo konsabe kura so njerere ngiya na nje rabonko mugwatisi aye ngayi go turatebe no bugavana ngayi yote bosoe oburaibwense ngayi yote bosoe go chekiara akero go campaign iskali ngoto yora abantu naki ndogo chara bweka buno mo MCA no chigora nde dabraibande bali bago chikogera mubwatrane biya mono ngara ndo boraibwe go robo president I think intwa atobo chumba kuruna bono to kuruse Itali kwanira kana no bogabana mago cho president chinze jede chikotomyo chinze senje chikotomyo kyomari one asobo chumba bono bunanje igendo na tebe umweshimiwa ororo paka tarehe 9 ukani to chikurikiro tigaye wa maskani aye antu bamura ma social media bamura ko muwa bagose nini edition yakora ne yaye bono aba anchari ukabanda baligereri naki this side ntobwato nchoke tukatwara ogega tukatwara ombeta tukatwara no pole asa abantu abana Jona ndiye kinaro asa abantu abatano abo no mu cyumba akorwa nabandi mbaro atariye nabacaya neri senje yechinza ekera abantu abaro abantu murabona for example umurenda negwata chikura chinyinge nandi ngwakere chikura muna Mount Kenya as a broker basako korobo sanyu ubuya nabagiya kumu abakanyorekero tugenda ubugaba sanyu ne onjoke nabwate a chance koruliana mate umushimiwe imeko tigiri asa ko bangana rero ubwati sikubija n'umushimiwe matianya mu bwati n'abantu bandi na yarasa becikura cyayebiya nera bakanyora oyo minto David yogeka kurwa senko ndio tikanda bangirwa tikatwende bono guchiso bugabana guri singe jushinze chieto ncherete guchiko bugabana inche ngotebaiga chigabana tubwate sai chire competitive chire tubwate chigabana isa inya tubwate Simbarati tugatwara machugu tugatwara ubure no yongo na Samongeri
lakini ngoboriare ndobwate bakomosubati no musubati onere chutundo na ngoboriare sana na ngoboriare ni kiama gia tochi so umete ndikana na teba igo chikura nchiwato mukabira gite na ni chiwata magana mangi murabona yare ko banga ni chikura nabu atachane umusubati recho tundo ngokwana ari biya sana nabona ari komo usena bonko mwana ne yani lakini nchigo isana kwarari nande one egenteki atorakore neke kuna bono bugabana nitakere twakesabu chitiketi ichudia mumya chabagetu onye chabagetu ya ndoji gochora epati nabongo choro mugabana ODM esene tanjore jubiri women rep njore no nyankuru muino gai lakini ende with time kuna bono independent bagukora tare mbili abantu togwikaranza tokorora ntotebya abantu ground inaki ingikere n'ekigaba n'ekire kyebangabiya na abakuba baita bagusibu na bamatiyangira abantu bande bali bari gorari babasusani mucace n'abantu bandi baira ne ground because this the time to batagete bandi bayisibiya nkiyenga ito bande kanda goji teto kwanero burayibwense kiara jidega tubwatega iga atmost isato burayibwense igora na kioroje oburayibwense nje asokora kwa nara korre siasa nje nanje to dia mukurumagera nande kana nje to dia murakine singe nje bintu bago kibakora biko benjire talingi muna mangana nominations ako garo umuntu kwa moyo lakini singe njongwa analysis umugaka muna bono for example Raila na abati chikura kere county nande kara abati chikura kere county na abwate umuntu kumusupport Mount Kenya of course he's outgoing president but he's a very powerful man one uimukiri abantu bari baya bonse ne timu eri ayonse oire Raila nungu kwana baramangana deep state karaba kwana mangana deep state one kera korra ngomuntu oyo yani kera bantu banganyiro ukire kunganya ne kanta no ukire kunganya ne pick up nabakoreta uti nero one Dr. Ruto nere nabwate muna bono influence ile bichane bingi ngara influence ile bichane bingi nero temere kwirigeri chikora na temera ko igento na tebiruto ne team yae batema kora nomination yawo free and fair neba challenges charengi esa ko babichigendere ko korugo abantu nabo bagwanja chipati bona bone chipati njiri chigo cha kwangu bona bone party ya UPA with the time esa ko bange bintu bya party system ja korete nomination nero na bego chukababya bone gento na tebe kyo mweri gose ntaro chikokora chikora chigo che chigwa kuri tukerimo nande chiera tiratuanchane tiratuanchanire aba turi konga kura tigankorore ngo kwani ogende abasa ngo chabore baswana nagaiga ngana kyobwate bartamagena barama abantu none semetandao osukulire metandao abago tumika mono kurtamagena na kurtamagana taliambaya ngana kyobwate kuchisibale abasa gento ngo batebya tu abana siasa nabango kubekera chibando cha 200 gose 500 no rutora abantu niko kobwatu naye bwe ko litayo bone gentekia ayemanyo umuntu chibase cyanga ncyataka ngerire ko rumagega ose ncyataka undigerie gazi nkore mago chaka kurigereri one manifesto y'umuntu oyo ninje ndamoyo nemukonye kare kwara mu muntu mate ne point kwa momenta koramba nkuri kuya mambira bora araye gose umwana araye ne ara muna kyokweyo ngento kyamana tigatosikana barayibonse kare tuwasikanire ebo yo bwate kura no yo tabwati abantu abonse tigabasikane erinde nari turasukyo barayimutu nando mata kare tuanchaine chikure chiko ara tigako babanjari tigako babagiya yako babakenya abarai bali bakurigibiro kubyo burayi bwense mbasugurete kuchitariki baka 15 nemo echuko kunyora bakonyiba abo bali bachukurona burabo ekiro kyo burayi bwense kolengana naye malieta abekirwe gaiga sensemo ya UDA na haro azimio mbaro no na haro riaye kwale kubuli webirengere byao kere inerengane gukwane ruboniga bono nje esa ko babuna bono so president kwa mu abiya ekera bachore it depends inga yakurusi running mate asara rusi running mate yae ne mete point go seira case aya buna bono yara ko banga ebenga umuntu bari bagwa class mio embwata chi candidate chi deputy bere Martha Karua na Peter Kennedy tugende semo yende semeri ya muino embwate umuntu korokwa ntubwate dini nyoro nimbwate umuntu korokwa Gashagwa na senator Kindiki Kithure Kindiki abantu abo babere oyo mo bayewe mechando teyo na bumbwate pia mono wona singe chinga kintu na utokoraga abo mungu nara utarikiriria yogoteba Kibati my friend hi that guy is visionary ni mumbo kurwa kisi bia mono kigimana ende nalega ganero likana kero monto ere no musani
chibara nire inka harosirie lakini inka ite tokoro chibara kiara tura eguri baga rio gochwa koraiga akuru gosoro kurubugia kumubia mono kigima engana ya uyu mweri kigima asigi kigida ikeye moyuka tokore kurwa kira jinza chisano igoro chabeire engana ya leo mweri ne gamba tebaiga abagia kumuba minto tigatwa baligere no bali kamere limba abagia kumuba minto tigatwa nchane chikura ne gento kego chana ndekegende ayakiro ryo tagete lakini bona abange na basere monga akere mune baras chose boboge aka ontereka na ryo rietarie gasi na gaterekiro mupira sana kare mwanchorire mbakonye boigo kyo mwerio abasani bane mbale batenine nenje sana na ande batenine na bonjari na bono minto Joshua Maragi na bwate foundation nyingi yo konya abane skuru garia na raune binte binge bakora ase community no yo minto nchoke mtederti ogega boigo na banjari bonsi boigo tinkwega kwa tabia family yane asoko ndenda njerende yonsi mpaka na ikire igarero na nyasaye boigo muna bono mugaka Peter Mani Mageusi okoro kwa chairman John alafu na nimbwatane committee ye vijana banganjite bakuru Kevin ba tungwate assembly ekoro kunyauna assembly mama assembly abantu ba assembly bonsi nabakwa na ndembi yamo nabona bagonchangera bagonde bisuka mutwe nekenyero gyo speaker nyauno tingo bakwa namba kore boigo no mwana ne Calvin ngo bate imbi yamo na sama ate mugwakorete kwandusiro boso na abana bonsi bakoreta mate mwa class 12 ali mwanyo orete anjira na bayiboli mu abana pressure tiga banjire bakoreke batagete nande gamba na abana no kwengenda kwa bero kunge abantu baitu tusabire nse ito ya Kenya murembobe mbi yamo na soko ligerie TV ito ya NDC TV na abara bonsi ba NDC TV na abana mitambo bonsi na abari ngambi yamono tiganya saba konye engakie ige goika monkorera masabo umumuro umwe ngumutambe birangari na akonya bonchari na bugiakumu na Kenya kwa chumura asante biamono kigima bono mwancho murigereria asoko ubana intuga bugo ikachinse chindo jijaragire ange chinse isano chubutuko bwa bono morogoba biamono kigima sa akwereri bagalia okurutuga chakite chinse isa tuigoro mangana maigia na bono twagendereire ne chinkwa na cheito chiweke magaroba ya bono nigo twaringe na honorable Joseph Boge uyo kwanira mangana bogia kumu ward ebirenga byaye na Alliance piatagete ajokora sense meyo bono Murabyo na ndo wakoreka na litukuria juma mosi chinsa isato ukika chinsa isano chubutuko ubweri tukelija juma mosi igoro bononde tekweli bagiri kuwakira ngambia mono na boigo inyoranga bagani nabange tobege tenchera tujuko baletera elibanyale gukwana birenga byabo na libatagete ko bakorera buna mwanya getinke bono inyoranga na bugwakire TV ya NDZ TV ekura ase ekero kulikelieta kuza elireke UZA omagoto magoja sena mbeyemo isano nemo enoti eyemo elio ogende bakese kategoria likire na free to air television station obeke NDZ TV onyebeke be TV ya mbeyemo mnatuachire tobegete merobelio bene kigima onyorena na bonde na boko andase mutando ito YouTube na Facebook elio nyare kweli kiororo gose onyare go share na boigo na boko nyara go subscribe elindekire ngakitoko beke merobeli ororo kwa nyara komanya togende tendo bwate merobeli menge merobeli ya siasa mnoyo nerororo na boigo obolemi tobwato bonchoreria merobeli go kwa ndego ya mangana yobo chenu na barali bonsi people ba NDZ TV bagotoka maiga bonsi no bagotoka galia bagokoletera mangana maiga na boigo bonsi pi nemerobeli yonsi elio manyete oseli kwa igule kurugaika onde kweli bagiri go kwakira ngambia mono asoko ba naintwe byamono kigima na inde byamono wikana ndichinga gichinde oliole ngesense mo ya kabiri ekobiko morobeli yoyo amo se mitambo nigakuru mo sai James ko se James ondieki oyo agalire twaro kanire go ikaga hapo asole bono byamono kigima go ikana ndichinga gichinde njini konkoro kwa John Kibatil.